عاجبك شوي؟ لا ما في مشكلة. خليك انت على هاي. بس انت على الصورة دائما تكون كل شوي اعمل لك هيك خلاص. بعدين انا منتج اقطع اخذ قطعة منها. ايوه. بعدين اقصه حتى لو صح. حي الشعب اللبناني. أرجو بلا عالم كيف ما شفت الفلسطينية الحلوة ايدوا لها 40 سنة استعمار 40 سنة استعمار رحافظ إجابة الشعب الله يحيي شهيد العاصي هذا الجميل إبراهيم قاشوش الذي يفتح عبرته يا وطن يا وطن سيدنا لسوريتنا الحالية. الآن أختي الكريمة حتقول شو غنى عن دليل العاص الجميل. أنا بقول وأنتم بتقولوا ارحل. يا بشار ويا بشار خذنا بإيدي وهز البعض روح فرح حرب العز يلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار لا تجي على
دول همنا هم قوية طالبنا فقط الشرعية يا Yeah.
فضايا وشباب تهدونا شوي بس لو تهدوا اذا كلياتنا بنسمع مظبوط حتى ما بحل صوتنا المسكين سعاد الرفاعي لا هلا حتى هدفوا كلمه بدون ميكروفون فنساعدها بحيث انه ما تحتاج تصوت سعاد الرفاعي بكلمه موجهه حمسنا عليكم اليوم حمسي على سوريا الغاليه كل طوائفها ومسي على الشهداء ومسي على الفرات وعلى البرد وعلى العاصي وعلى المتوسط واتمنى انه تساعدوني صوتي يطلع لانه عشان انا الان حقول كلمه قصيره وبعد فتره اخرى لاجل الحريه حغني اليوم اليوم واليوم فقط سأغني لأجل الحرية اليوم فقط سأغني لأجل عندليب العاطي إبراهيم غشوش بالرأس بالدم نبيك يا إبراهيم بالرأس بالدم نبيك يا إبراهيم بالرأس بالدم نبيك يا إبراهيم إبراهيم نمور داع إبراهيم نمور داع اليوم واليوم فقط سأغني أخوتي لأجل عندليب العاصي إبراهيم خاشوش لأجل من جزت حنجرته لأجل ملايين الحناجر الغالية في سوريا الغالية سأغني اليوم فقط وسأقف معكم الآن دقيقة لصمت على شهدائنا في سوريا سأغني اليوم لأجل سوريا نبض القلب وارتجافه اليوم واليوم فقط في هذا المساء سأغني لأجل الشهداء لأجل من استشهد ومن سيستشهد لأجل دماءهم التي طفحت بها قلوبنا لأجل أمهات فتلى وعاشقات وحيدات وطفولة ضائعة لأجل من استشهد ومن سيستشهد لأجل دماءهم التي طفحت بها قلوبنا لأجل أمهات فشلة عم قولون الميكروفون صار ما لا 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 ولا شيء ولا شيء لأجل أمهات الفتلة بلا أنا آسف أكمل كلمة قصيرة هيك اليوم واليوم فقط سأغني لأجل الشهداء لأجل من استشهد ومن سيستشهد لأجل دماءهم التي طفحت بها قلوبنا لأجل أمهات هناك فتلة وعاشقات وحيدات لأجل طفولة ضائعة لأجل طفولة ترتد من الخوف على الحدود سأغني اليوم فقط خلدون سأغني اليوم فقط لأجل شهداء سوريا لأجل شهداء كردستان في فلسطين البارحة
لأجلك يا إبراهيم يا حبة عيني يا حمزة ومثلهم المئات سأغني حنجرتي لا تجيد الغناء أيها العندليب الأسمر عندليب العاصي الحمي السوري الحر لكنني يا حبة عيني سأغني بل سنغني معا سنغني معا للحرية سنغني معا للسلام سنغني معا للحب للحياة للعدالة لسوريا الغالية وقولوا معي الشعب يريد إسقاط النظام الشعب يريد إسقاط النظام الشعب يريد إسقاط النظام الشعب يريد إسقاط النظام سأغني اليوم لحياة أطفال سوريا لحرية سوريتنا الأبية سأغني اليوم لأجلك درعا ومثلها حماة ومثلها حمص العزيزة بكل أطيافها وحاراتها القديمة سأغني للبوكمال هناك على الفرات سأغني اليوم لدم الشهيد الذي سفح على مشارف الفرات سأغني لدير الزور حبيبتي ورديبة قلبي سأغني اليوم هذا المساء فقط لجبل الزاوية سأغني اليوم لكل الأمكنة الخائفة هناك التي تحاصرهم دبابات القتلة سأغني لك أيها الفرات ربيب الروح سأغني لك وردة للشام البهية لحلب سأغني اليوم لحلب التي لن تختفي الله أكبر الله أكبر الله أكبر سأغني اليوم لدوما العظيمة ولكل من انتفض بوجه هذا الظالم ولكل من انتفض بوجه هذا الظلم ومن لا يزال يقف على الحياد سنغني روح على الأفعال روح على الأفعال هني عندها مطرحون في البيت روح يجيبه
اللي عنده ميكروفون بالبيت ميكروفون ميكروفون انا بغني بدون ميكروفون ما في هون في ميكا اشتري هذا عنده بالكلاس روح الساتور يجيب لنا ميكروفون طيب ساتور يا روح العين يا طاهر بشر أذل الشباب كعبا يا روح العين يا طاهر بشر أذل الشباب كعبا يا روح العين يا مودك انت وبس لا اطلع والظهر واندس انت وبس لا اطلع والظهر واندس على مود الثورة باقي اصرخ من كل اعماقي على مود الثورة باقي اصرخ من كل اعماقي عزة وحورية وبس على مودك انت وبس على مودك انت وبس اخوتيها اخوتيها اشوفكم اليوم نايمين Thank you.
معنا غنية لحتى نعوض نرفع اللي طالع Gott sei Dank hat es jetzt funktioniert und ich wollte ganz am Anfang sagen, an den lieben Anlieger hier, sollten wir ein bisschen lauter werden, ich bitte um Entschuldigung und um Verständnis, es geht hier um Menschenleben und Menschenwürde, also wir tun unser Bestes, wir haben jetzt Nachholbedarf. Also ich begrüße euch ganz herzlich und freue mich, dass ihr so zahlreich erschienen seid. Unsere Veranstaltung endet um 20 Uhr. في البداية أرحب بكل من حضر لوقفتنا التضامنية هذه وأشكر من ساهم فيها وبنشر الدعوة لها والتي كانت تحت عنوان الحرية تلزم للوقوف ثلاث ساعات من أجل الحرية في سوريا. نحن هنا لنشعل سموع الوفاء لمشاعر الحرية شهداء الثورة السورية، لنشعل سمو الوفاء والإجلال لأرواحهم كما يفعل إخواننا في داخل سوريا ومختلف أنحاء العالم اليوم. نحن هنا لنقرأ قبول السلام والحرية التي صارت على الباب، ولنغني لإبراهيم قاسوس، ولنقول لقاتليه: بإمكانكم أن تقطعوا وردة، لكن من المستحيل أن توقفوا الربيع. الشعب يريد إسقاط النظام، Dieses Plakat wird heute in ganz Syrien, und in vielen Ländern der Welt hochgetragen, also unter anderem in Deutschland, hier in Frankreich, in Spanien, in Österreich, England, Bulgarien, in den USA und in der Schweiz. Kannst du bitte eine Aufnahme machen? Also, die gefallenen Märtyrer in dieser friedlichen Revolution sind für uns die Fackeln der Freiheit. Und wir sind heute da, wie woanders, überall auf der Welt, um ihnen die Treue zu bewahren.
wollten für ihre Seelen anzuzünden. Wir sind heute da, um für den Frieden und für die Freiheit, die wir schon vor Augen sehen, zu träumen. Wir sind heute da, um für Ibrahim Kassous zu singen. Ibrahim Kassous ist der Sänger und Dichter, der letzte Woche auf ein paar Tagen umgebracht wurde. Und man hat seine Leiche verstümmelt und seinen Kehlkopf rausgeschnitten, weil er für Freiheit und gegen das Regime gesungen hat in der Stadt Hama vor Hunderttausenden von Menschen. Wir sind heute da, um seinen Mördern zu sagen, ihr könnt auf eine Blume treffen, aber den Frühling werdet ihr auf keinen Fall halten können. Wir sind hier, um das zu rufen, was unsere Schwestern und Brüdern auf den Straßen Syriens seit dem 15. März rufen. Der Tod ist uns lieber, als erniedrigt zu leben. Der Tod ist uns lieber, als erniedrigt zu leben. الموت ولا المذلة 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 und weil die Vergötterung der Person des Präsidenten in Syrien eine Säule der Staatspolitik ist, sagen wir auch von hier aus, wir knien nur vor Gott, wir knien nur vor Gott. Hey, hey, yalla. من نركع إلا لا الله هي ويلا من نركع إلا لا الله هي ويلا من نركع إلا لا الله هي ويلا من نركع إلا لا الله يا شباب حلب يا شباب الشام عنا بالغربة سقط النظام يا شباب حلب يا شباب الشام عنا بالغربة Ein tunesischer Dichter hat mal geschrieben und die Tunesier haben es gesungen und dann die Ägypter und wir auch. Also ich zitiere, wenn das Volk ernsthaft den Willen zu einem Leben in Würde hat und diesen Willen zur Geltung bringt, schlägt sich das Schicksal auf seiner Seite. Die Menschen werden die Ketten der Diktaturen sprengen und die dunkle Zeit wird zu Ende gehen. فلا بد أن يستجيب القدر ولا بد للليل أن ينجلي ولا بد للقيد أن ينكسر نريد اليوم لفت الانتباه للقمع الوحش المنظم ضد الشعب السوري الأعزل الذي لم يكن كافيا للإدارة الأمريكية لاتخاذ موقف جاد من النظام عكس ما سمي بالهجوم على السفارة الأمريكية لكن الشعب وخصوصا في بلد الحضارات مهد الحضارات وأقدم عاصمة مهولة في التاريخ وبلد أول أبجدية في التاريخ ما يهمنا لا أمريكا ولا غير أمريكا رجال الشام الله حيوك سوريا حرية وبس الله سوريا حرية وبس بحب ذكر شغلة للناس اللي ما يمكن ما تعرفها ما سمعت فيها هلا بحكيها بالألماني كمان إنه بالخمسينات كان في عنا ديمقراطية متطورة في سوريا بالخمسينات وعام 1932 كان أطول إضراب عام في دمشق لمدة 7 أشهر هذا يدل على شو 1932 الحضارة also ich sag ganz gut auf Deutsch wir müssen heute auf die systematische Übergriffe und die brutale Vorgehensweise auf die zivile Bevölkerung aufmerksam machen. Dies alles war der amerikanischen Administration nicht ausreichend, um die Legalität des Präsidenten in Frage zu stellen. Aber der mehr oder weniger Angriff auf die amerikanische Botschaft in Damaskus war das schon ein Grund. Nur als Bewirkung nebenbei. Also, aber das Volk ist wie das Schicksal und die Hoffnung stirbt niemals, speziell nicht in einem Land mit tausenden Jahren Zivilisationen, Geschichte, mit der ältesten kontinuierlich besiedelten Hauptstadt der Welt, mit dem ersten Alphabet der Geschichte. Also ich gebe das Wort jetzt. جهان ممكن تجيب لنا كيف تسوات يا عمر
عمر زدوع رديت ان انا ريدي هاز اوف دويتش genau eine kurze rede auf deutsch sehr geehrte damen und herren freiheit demokratie menschenwürde hierbei handelt es sich um für uns ganz selbstverständliche begriffe sie sind bei uns im grundgesetz verankert und bekräftigen den unendlich großen wert eines menschenlebens allerdings ist die Etablierung dieser Rechte nicht in jedem Land so weit fortgeschritten wie hier bei uns. Während wir hier versammelt sind, kämpfen andernorts Menschen dafür. Sie setzen ihr Leben aufs Spiel, um eines Tages, genau wie wir, in Freiheit zu leben. Damit sie sicher sein können, dass sie nicht eines Nachts von Sicherheitskräften, von angeblichen Hütern des Gesetzes aus dem Schlaf entrissen werden und ohne Prozess verurteilt werden. Dies ist leider teilweise gang und gäbe. Die arabische Welt bebt. Zu lange wurde die Bevölkerung von Einzelnen unterdrückt. Nun wird es Zeit für einen Neuanfang. Nach Tunesien und Ägypten steht nun unter anderem auch Syrien den Weg der Freiheit an. Ausgelöst durch die Folter von unschuldigen Schulkindern aufgrund von harmlosen, regimekritischen Äußerungen, gehen seitdem jeden Tag mehrere hunderttausend Menschen auf die Straßen. Jeden Tag aufs Neue. Und das, obwohl bereits zigtausende inhaftiert und über 1400 Menschen teils auf brutalste Art und Weise getötet wurden. Trotz der spürbar härteren Kurses der Regierung lassen sich die Demonstranten nicht unterdrücken und kämpfen weiterhin für die Freiheit und legen hiermit den Grundstein für ein freies und unabhängiges Syrien. Denn wie Perikles, ein griechischer Staatsmann, einmal sagte, das Geheimnis der Freiheit ist der Mut. Und an diesem mangelt es dem syrischen Volk wahrlich nicht. Tagtäglich ereignen sich die grausamsten und für uns oftmals nur schwer vorstellbaren Vorfälle in Syrien, hinter denen sich die Regierung verbirgt. In einem Staat, das von derartigen Menschen regiert wird, ist kein friedliches Leben möglich. Der Grund für die wachsende Beteiligung an den Demonstrationen gegen das Assad-Regime ist simpel. Für uns und insbesondere dem syrischen Volk gibt es keine Alternative. Es gibt keinen Weg zurück, denn dieser Weg würde, wie es uns die Vergangenheit bereits gezeigt hat, wieder in Unterdrückung und dem Tod unschuldiger Menschen enden. Denn dieses grausame und nicht legitimierte diktatorische Regime, mit dem ist kein Leben in Frieden möglich. Es bleibt nur noch der Weg nach vorne in eine bessere Zukunft. In eine Zukunft, in der ein freies Leben in Syrien auch selbstverständlich ist. Und deswegen meine Bitte an alle, demonstriert weiter, haltet Stand und schon bald wird auch Syrien in Richtung Freiheit gehen. Deshalb sind wir heute alle hier versammelt. Assads Regime darf nicht länger bestehen. Bashar al-Assad muss raus! Bashar al-Assad muss raus! Bashar al-Assad muss raus! Bashar al-Assad muss raus! Raus, raus, raus! Bashar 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 muss raus! Das Grußwort des Münchner Flüchtlingsrats wird jetzt von Frau Barbara Bauer vorgetragen und anschließend hat sie ein kleines Gedicht geschrieben über Ibrahim Kaschusch. Das finde ich sehr, sehr lieb, sehr nett von ihr. Also sie hat so ein großes Mitgefühl und sie hat geweint, was? Frau Barbara Bauer. Aber ich erzähle euch jetzt ganz kurz. Sie hat mir gesagt, ich soll meine Meinung ihr ganz ehrlich sagen. Ich sollte wirklich die Wahrheit sagen, hat sie gesagt. Und dann hat sie gemeint, ich zitiere, zu abendländischen Frauen könnte man alle Unverschämtheiten sagen und sie bedanken sich auch noch dafür. Also ich soll meine Meinung ehrlich sagen, hat sie gemeint. Und ich finde das wirklich toll, was sie geschrieben hat. Ganz kurzes Gedicht. Ich werde es jetzt auf Arabisch auch hinter ihr auf Dolmetschen, damit alle hier verstehen. Also sie hat jetzt mal eine kurze Rede von einer deutschen Frau, so allgemein, vom Münchner Flüchtlingsrat allgemein auch, an das syrische Volk, an das syrische Regime und dann kurz ihr Gedicht. Frau Barbara Bauer. Ich möchte
erinnern, die in den letzten Wochen bei Demonstrationen getötet wurden. Jeder und jede von ihnen ist ein Mensch zu viel, der sterben musste. أريد التذكير بهؤلاء الذين قتلوا في مظاهرات الأسابيع الماضية. كل واحدة وكل واحد منهم هو إنسان زيادة كان عليه أن يموت. Der Gedanke daran ist schwer zu ertragen, dass tatsächlich Menschen ihr Leben für die Freiheit ließen. مجرد التذكير بأنه الناس تضحي بحياتها من أجل الحرية صعب الاحتمال. هذا يجعلني حزينة متأزمة نفسيا محتارة لا حيلة لي بحيث تصبح الكلمات فارغة وغير كافية. Es macht mich traurig, verstört und ich fühle mich hilflos. Alle Worte sind leer, reichen nicht aus. Und doch dürfen wir nicht verstummen. ومع ذلك ممنوع علينا الصمت. Entschuldigung. Es ist ein großer Verlust für die, die sie kannten und liebten. وهم خسارة فادحة لكل من عرفهم وأحبهم. Ein Haus kann neu errichtet werden. لأنه البيت ممكن إعادة بنائه. Verliert man ein Bein, so hat man doch noch ein zweites. وعندما يخسر الإنسان رجلا من رجليه تبقى له الرجل الأخرى. Nur der Tod ist unwiderruflich. لكن الموت لا رجع ولا عودة عنه. Darum ist Bashar ein Verbrecher und muss zur Verantwortung gezogen werden. لذلك فإن بشار مجرم يجب أن يحاسب. Waffen gegen das eigene Volk zu richten ist das größte Unrecht, das eine Regierung begehen kann. تصويب السلاح باتجاه الشعب هو أكبر ظلم تقوم به أي حكومة. وبشار قام بالكثير من المظالم. Und Bashar hat viel Unrecht begangen. وبشار قام بالكثير من المظالم. Der Mensch wird frei geboren und nicht als Parteimitglied. الإنسان يولد حرا وليس كعضو في حزب. Wie groß muss die Despotie sein, die Unfreiheit und Unterdrückung, dass unbewaffnete Menschen dagegen aufstehen und ihr Leben riskieren? كم يجب أن يكون ظلم هذا الحكم الاستبدادي وكم حجم الاضطهاد الذي يجعل الناس المسالمين العزل يقفون في وجهه ويخاطرون بحياتهم؟ Wir erfahren viel zu wenig von dem, was in Syrien geschieht. نحن لا نعلم إلا القليل القليل عما يحصل في سوريا. Es müssen unbedingt unabhängige Journalisten zugelassen werden und in Syrien selbst Pressefreiheit gewährleistet werden. من الضروري جدا السماح للصحفيين مستقلين بالعمل وضمان حرية الصحافة في سوريا. Die deutsche Regierung muss aufhören, despotische Regime mit Waffen zu beliefern. على الحكومة الألمانية توقف عن تزويد حكومات استبدادية بالأسلحة. Es dürfen einfach keine Leopard-Panzer an Saudi-Arabien geliefert werden. Auch dort gab es schon Proteste gegen die Regierung. وببساطة ممنوع تزويد السعودية بدبابات الليوبارد لأن هناك أيضا كانت احتجاجات شعبية على الحكومة أو الحاكمين. Wahre Helden sind für mich die Soldaten, die lieber desertiert sind, als auf die eigenen Leute zu schießen. الأبطال الحقيقيين بالنسبة لي هم الجنود الذين يفضلون الفرار من الخدمة على إطلاق النار على أصحابهم. Sie dürfen nicht an Bashar ausgeliefert werden und müssen sofort freigelassen werden. من المحرم تسليمهم لبشار ويجب إطلاق سراحهم فورا المعتقل. Ich habe auch große Achtung vor den Demonstranten, die sich nicht abschrecken lassen von Panzern und Heckenschützen. وكن كل الإجلال للمتظاهرين الذين لا يهابون الدبابات والقناصين. Eine Regierung ist dazu da, die Versorgung mit Wasser und Strom und so weiter sicherzustellen. أي حكومة هي موجودة لتأمين الخدمات الماء والكهرباء لك. Bashar hingegen nutzt die Kontrolle über diese Versorgungsgüter als Waffe gegen sein Volk. لكن بشار يستغل السيطرة على المواد السموينية لاستخدامها كسلاح ضد شعبه. Deutlicher kann sich nicht entlarven. وأكثر من هذا لا يمكن له أن يفضح نفسه ويكشف القناع عن نفسه. Bashar darf kein Verhandlungspartner demokratischer Regierungen sein. Er muss als das behandelt werden, was ist, ein Verbrecher. ليس من الممكن أن يكون بشار شريكا للحكومات الديمقراطية. من الواجب معاملته كما هو في الواقع كمجرم. Die syrische Regierung hat die Anti-Folter-Konvention schon lange unterschrieben und muss endlich beginnen, sich daran zu halten. الحكومة السورية وقعت منذ زمن بعيد اتفاقية مناهضة التعذيب ويجب عليها أخيرا أن تبدأ بتطبيقها.
Haft ohne Kontakt zur Außenwelt, zu Angehörigen und Anwälten darf es nicht geben. الاعتقال تعسفي بعد اليوم والاعتقال دون السماح بالاتصال بالعالم الخارجي وبالأهل والمحامين. Die Gefängnisse sind überfüllt. Will Bashar das ganze Volk verhaften? السجون مليئة عن بكرة أبيها. هل يريد بشار اعتقال الشعب بأكمله؟ Alle Gefangenen, die einzig wegen ihrer Teilnahme an friedlichen Demonstrationen und der Ausübung ihres Rechts auf freie Meinungsäußerung verhaftet wurden, sind unverzüglich freizulassen. يجب إطلاق سراح كل المسجونين الذين اعتقلوا فقط بسبب مشاركتهم في مظاهرات سلمية وممارسة حقهم بحرية الرأي والتعبير. Die Gerechtigkeit ist auf der Seite der friedlichen Demonstranten, die alle ein Ziel ein, die Freiheit im Frieden. العدالة هي في صف المتظاهرين السلميين الذين يجمعهم هدف العيش في حرية وسلام. Der Ruf nach Freiheit, der so mächtig geworden ist, wird nicht mehr zum Schweigen gebracht werden. وهتاف الحرية الذي أصبح مدويا لهذه الدرجة لا يمكن إسكاته. Bashar ist von der modernen Welt überholt worden. Er und sein korruptes System sind Dinosaurier, die sich überlebt haben und es nur noch nicht gemerkt haben. Bashar ونظامه الفاسد تجاوزهم العصر الحديث وما هم إلا ديناصورات لم يسيروا التطور وطالوا ببقائهم دون أن يشعروا للآن. Darum muss das Blutvergießen aufhören. Bashar muss raus. لذلك يجب على سفك الدماء أن يتوقف وعلى بشار الرحيل. Jetzt ein kurzes Gedicht von Barbara über Brahim Khashoggi. Also Märtyrer Brahim Khashoggi, den sie verstümmelt haben, seine Leiche und Kehlkopf rausgeschnitten, rausgenommen haben, als Lektion, als Strafe, als, damit die anderen, die anderen beängstigen. Also er hat ein paar Zeilen geschrieben. عندما أفكر بحما تنكتم أنفاسي وتنشل حنجرتي. Ein Lied nur konnte entfliehen. أغنيتك استطاعت أن تفلت وتهرب وتهرب. Dein Lied tönt nun überall, es schwingt in der Luft. والآن صارت تدوي في كل مكان تترنح في الهواء. Die Schwalben singen es am Morgen. عصافير السنون تغنيها في الصباح. Die Menschen summen es in ihrer Nacht. والناس تتغنى وتغنى بها في الليل. Bist du auch verstummt? Das Lied der Freiheit klingt. أنت أيضا الآن صامت، لكن أغنية الحرية تسمع وتدوي. Freiheit in حما. الحرية في حما. Vielen Dank, Barbara. Danke, Barbara. علاء الدين Hamza wird jetzt das Lied von Ibrahim Khashoggi vorsingen und wir singen mit. Also wofür er bestraft wurde, getötet wurde. السلام عليكم ورحمة الله. الشهيد بإذن الله إبراهيم خاشوش ولأنها وعدناه أن تبقى هذه الأغنية أغنية الحرية ولأنه بصوته هذا وبأغنيته هذه جمع حوله المئات الآلاف من الناس وعدناها أن نبقى نردد هذه الأغنية في ساحات الحرية فنردد هذه الأغنية معا ولنقول يلا ارحل يا بشار يا بشار مانك منا خود ماهر وارحل عنا وشرعيتك سقطت عنا ويلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار ويلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار يا بشار ويا كذاب وتضرب انت وهالخطاب الحر يا صارت على الباب ويلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار يا ماهر ويا جبان ويا عميل الامريكان الشعب السوري ما بينهان ويلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار يا بشار حاج الدور ودمك بحما مهدورش يا بشار حاج الدور ودمك بحما مهدور وخطاك منه مغفور ويلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار يا بشار حاج الدور وخطاك منه مغفور ودمك بحما مهدور ويلا ارحل يا بشار يلا ارحل يا بشار لساك الفترة حرامي شاليش وماهر ورامي زرعوا اخواتي وعمامي
ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويا بشار ويا خسيس دم الشهداء من رخيص ضد غرابك بيكيس، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويلا ارحل يا بشار، يا بشار ويا جرثومة وأقوالك منا مفهومة وأخبارك أخبار البومة، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويا بشار ويا جرثومة وأقوالك منا مفهومة وأخبارك أخبار البومة، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويا بشار ويا من دس وتضرب أنت وحزب الباس، يا بشار ويا من دس وتضرب انت وحزب الباس، روح صلح حرف الاس ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويا بشار ويا ملعون مفكر علينا بتمون ودم الشاهد ما منخون، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويا بشار ويا ملعون ودم الشهداء ما منخون مفكر علينا بتمون، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويا بشار طز فيك وطز يلي بيحييك وما عم احسن طلع فيك، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، يا بشار ويا ملعون مفكر علينا بتمون ودم الشاهد ما منخون، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، يا بشار طز فيك وطز بيلي بيحييك وما عم احسن طلع فيك، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، لو قتلته للقاشوش الشعب السوري كله وحوش وشاغل سقف العتفة شوش، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، ويا بشار لو قتلت القاشوش الشعب السوري كله وحوش وشاغل سقف العتفة شوش، ويلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، يلا ارحل يا بشار، وبدنا نشيله لبشار وبهمتنا القوية سورية بدها حرية، سورية بدها حرية، وبدنا نشيله لبشار وبهمتنا القوية سورية بدها حرية، سورية بدها حرية، بلا ماهر وبلا بشار وهالعصابة الهمجية سورية بدها حرية، سورية بدها حرية، ثوروا ثوروا يا حموية والأسد فقد الشرعية، وسورية بدها حرية، سورية بدها حرية، ومن درعا لحدود الدير وشامين الأبية سورية بدها حرية، سورية بدها حرية، ومن درعا لحدود الدير وشامين العادية سورية بدها حرية، سورية بدها أزلي. شكرا على الدين. Also Dinai, ein Lied jetzt zu mitsingen.
المحلي باسم طلاب السوريين في بايان بس وكي بشيط عن عبد الرحمن محلي شبريش في زوريش ستودنت هي ان بايان عبد الرحمن بسم وانت سيت اوف انجليش ليد فورتراغن السلام عليكم. طبعا انا بدي اوضح الكلمة اخوتي الكرام باللغة الانجليزية لانه في كثير عالم ممكن يسمعونا الان، وحتى تكون ايضا رسالتنا موجهة للعالم اجمع، فلذلك يعني حتكون كلمة قصيرة فقط لتوضيح دامستويتش. كمان ان شاء الله حنسوي شعارات باللغة الالمانية كمان حتى تكون رسالتنا واضحة للالمان جميعا. Damit die Botschaft überall auf der Welt ankommt, er wird das jetzt seine Rede auf Englisch halten, weil viele auch auf der ganzen Welt die ganzen Videos anschauen und dann können sie auch verstehen, was wir hier alles sagen wollen. Ja. Deswegen auf Englisch. Yes, thank you very much. Good afternoon, ladies and gentlemen. I would like to clarify what's our situation, our mission. In Syria, and why the people in Syria are demonstrating since 4 months ago and till now, more 1,600 people they were killed by the local security forces in Syria, and we don't know why, because the people in Syria just they are demanding for freedom and for democracy in Syria. And the system, the regime in Syria don't want this freedom, because this freedom means the end of this regime. This our story has begun since 4 months ago when some kids in the city of Daraa, they wrote on the wall of their schools, "We want the freedom," and the people in Syria want to bring the regime down. And then these kids, they are detained and they tortured till death. And one of them was Hamza al-Khatib, who was tortured till death. And then this regime had, when it handed this child to his family, he was mutilated, and it's an incredible method. We don't accept to stay silent against these events in Syria. We demand from the international community to stand and support our peacefully demonstration. The people in Syria, they are killed every day from the local security forces by different methods: helicopter, gunships, tanks, armored vehicles. That's incredible. And this issue is not related just for Syria. It's related also for the all international community, because there is a human right. And in Syria, this human rights, the simplest human rights are laws. Therefore, we need from the all freedom. We need just freedom. And we demand from
the international community, the international journalists, to reach our voice to their governments, and in order to support our vision and our peaceful administration for freedom. Thank you very much, and freedom for Syria. Freedom, freedom, we want freedom. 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 Thank you very much. عن قديش يتفن أمار الجمري يا وطن نايم على الضيم وعمر الضيم ما نام بفنيتك لا تبقى يا وطن نايم على الضيم وعمر الضيم ما نام بفنيتك مشهودات لك يا موطن الثورات ومن يوم اللي سرت طاير لقيتك مشهودات لك يا موطن الثورات ومن يوم اللي سرت طاير لقيتك قالوا عنك لاجئ ومندس قالوا عنك لاجئ ومندس وذلوا هيبتك وسرقوا هويتك قالوا عنك شمس وقالوا عنك قمر ولما وصلتك طلع فوق النجم بيتك قالوا عنك شمس وقالوا عنك قمر ولما وصلتك طلع فوق النجم بيتك آلاف الفرس استوطنوا بيك آلاف الفرس استوطنوا بيك غافي يا موطن المدى ظلم غفيتك لا جامعة عرب ولا مجلس أمن عرب تأخذ عزتك بيدك لا جامعة عرب ولا مجلس أمن عرفتك تأخذ عزتك بيدك هناك بحماة وبحمص والشغور الحر وبمية العاصي بجفوف إيدي عنيتك هناك بتلكلخ والرسن والشغور الحر وبمية العاصي بجفوف إيدي عنيتك جيتك يا دار الشرف جيتك يا دار الشرف ويهابك الكون وبدوار المدلج حلوا قضيتك جيتك يا دار الشرف ويهابك الكون ويا وطن بدوار المدلج حلوا قضيتك الله أكبر هل هلت حرة كرسية الله أكبر هل هلت حرة كردية فزعت رجال الشام وصاحت لبيتك أعرفك يا ساحلي ما تعرف الخوف أعرفك يا ساحلي ما تعرف الخوف وانت بالشدات معروف صيتك ما بنحبك كتبوها أطفال درعة على الجدران ما بنحبك كتبوها أطفال درعة على الجدران وحلفنا يا أسد والله نكتبها على جدران بيتك وحلفنا